En couture. ប្រកាសបន្តកិច្ចសមាការនៃទេវវិធីសមាការហើយនៅព្រឹកនេះតាមកាលវិភាកដែលបានគ្រោងទុកគឺមានធ្វើសមាការបន្តសម្រាប់កិច្ចកម្មសាក់សីប្រំសູ່ដោយក្រុមមេធាវីការពីក្តីហើយក៏ជំរាបជូនពីគីផងដែរថាថ្ងៃនេះលោកចក្រមយុវតារ មានសុខភាពល្អវិញហើយហើយក៏ចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចសមាការសមាការលោកត្រីឆៃកុមារធីឡើងរៀបការអំពីស្ថានភាពវត្តមានអវត្តមានភាគីនិងបុគ្គលដែលអង្គជំរះក៏អញ្ជើញចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចសមាការសមាការថ្ងៃនេះសូមគោរពលោកប្រធានសម្រាប់សកម្មភាពថ្ងៃនេះគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមាន លើកឡើងតែលោកសុនអរុនមេធាវីការពីក្តីឲ្យលោកនួនជាអវត្តមានដែលមូលហេតុបញ្ហាសុខភាពសូមកត់សម្គាល់ដោយឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនដែលនៅពីខាងក្រោមបន្ទប់សកម្មភាពនេះតាមសេចក្តីសម្រេចរបស់អង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងដោយមូលហេតុបញ្ហាសុខភាពសម្រាប់សកម្មភាពនៅព្រឹកនេះយើងបន្តស្ដាប់សេចក្តីកម្មសាក់សីព្រំស៊ូឲ្យលោកមានវត្តមានរួចហើយនៅក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពរីឯប៉េរូស៊ីលនិងស្ដាប់សេចក្តីកម្មសាក
ក្នុងភូមិភាគហើយនឹងតំបន់100បៃក៏មានការផ្លាស់ប្តូររចនាសម្ព័ន្ធម្ដងទៀតដែរ Je crois que j'ai raté un morceau de la traduction car j'ai entendu l'interprète continuer de parler, mais de très très loin. Je ne suis pas sûr d'avoir eu la phrase en entier. Est-ce que vous pourriez répéter, monsieur le témoin, ce que vous venez de dire, car nous avons peut-être, bien peut-être, je vais changer mon casque avant. Oui, je suis désolé, monsieur le témoin, je suis obligé de vous redemander de répéter ce que vous venez de dire, car je crois que j'en ai raté un morceau. Excusez-moi. ខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាចាប់ពីការប្រកាសភូមិភាគនោះមកគឺតំបន់103គឺនៅក្រុមការគ្រប់គ្រងរបស់ភូមិភាគក្នុងការគ្រប់គ្រងរបស់ភូមិភាគគឺមានរហូតពីពេលនោះមករហូតដល់79ក៏ប៉ុន្តែក្នុងរយៈពេលនោះក៏មានការផ្លាស់ប្តូរតំបន់ហើយនៅភូមិភាគម្ដងដែរ De quel changement de structure administrative voulez-vous parler? Pouvez-vous nous l'expliquer? Hai nơi tầm bàn rồi bay nữa cứ pháp đô bị tự khứng mò xoay vườn. D'accord, qu'il s'agit d'un changement de dirigeant, mais pas d'un changement de structure en soi. Ce sont les hommes qui changent, pas la structure, c'est exact. Bah. Dans le cadre de votre travail à partir de la création de la zone nord à la fin 77, est-ce que pour vous ça a changé quelque chose? Est-ce que vous, dans le cadre de vos activités professionnelles entre fin 77 et début 79, il y a eu une modification, par exemple, dans les personnes. Est-ce que le fait qu'on crée la zone nord a changé l'identité des personnes à qui vous vous rendiez compte? Ou est-ce qu'à votre niveau, ça n'a rien changé? ចាំពោះការងាររបស់ខ្ញុំក្រោយពីចាប់ហងតៅគឺខ្ញុំមិនមានការងារអីទេគឺនៅខ្វៀវគូក្បីនៅក្នុងព្រៃអត់មានរីការអត់មានទិញទិនអីជាមួយគណៈតំបន់អីថ្មីនោះទេតែក្រោយដែលស្វាយវឿនមកធ្វើជាប្រធានតំបន់ 103ខ្ញុំទៅជួបគាត់ហើយក៏គាត់ប្រគល់ភារកិច្ចឲ្យបង្កើតការដ្ឋាននៅ103នៅស្រុករវៀងគឺនៅបោះសៀមនេះហើយនឹងប្រមែប្រមូលកម្លាំងដែលបែកបាក់ហើយនឹងគូក្បីសម្ភារៈអីសម្រាប់បង្កកម្មកាន់ផលនោះបង្កើតការដ្ឋាននេះគឺនៅ 103គឺនៅអូបដៅ
ក្នុងឃុំរវៀងស្រុករវៀងតំបន់103ទៅបានមានការរាយការណ៍ជូនគាត់ជួបគាត់គាត់ណែនាំរឿងបៃតនកន្លះ7តនកំឡុងយកពីនេះពីនោះផ្ទៃដីធ្វើតំណែងទាំងអស់អីហ្នឹងគាត់ណែនាំមករយៈខ្លីក៏ 79មកក៏អតីតតាយនេះទៀតទៅ Alors justement, il m'intéresserait que vous parliez un petit peu de Zweivon. Est-ce que vous lui connaissez d'abord un autre nom à ce monsieur? Est-ce que vous ne connaissez que le nom de Zweivon ou est-ce que vous savez s'il portait aussi un autre nom? How they don't look school, when me and Chumu a gravenute, I would walk good, got him and done that, that the no knong, the one maroy bike, how good Bongburn and Wurn Tau and Ninku upon Nung there, and me Chumu school, Chumu if they did it. Est-ce que vous êtes en mesure de dater à peu près son arrivée? Si je comprends bien, c'est en 1978. Est-ce que vous savez dire le mois au cours duquel il est arrivé pour prendre les fonctions de chef du secteur 103? Vous avez dit à l'instant que Zweivon vous avait convoqué pour vous attribuer une tâche à Rovieng et que vous étiez d'ailleurs acquitté de cette tâche jusqu'à 1979. Quand Zweivon vous a convoqué, est-ce que c'était en sa nouvelle qualité de chef du secteur 103? Est-ce que c'était officiellement sous cette qualité-là que Zweivon vous convoquait pour vous donner des instructions? បានអ្នកស្រុកអ្នកភូមិនោះគឺរាយរ៉ាប់អីទៅបានឲ្យអ្នកភូមិទៅហៅមកជួបគាត់នៅផ្ទះគាត់នៅអនុវិទ្យាល័យរវាងក្នុងក្របខណ្ឌគាត់ជាប្រធានតំបន់ថ្មីនោះ D'accord. Donc à l'époque, à la moitié de l'année 1978, vous avez assisté à une réunion avec Zweivon, en votre qualité d'ancien enseignant, si je comprends bien, au cours de laquelle, officiellement, le nouveau dirigeant du secteur 103 venait vous assigner de nouvelles tâches. C'est bien cela? Est-ce que, à partir de la nomination de
Svayvoun à ce poste de chef du secteur 103. Vous avez aussi eu des entretiens particuliers, des échanges particuliers avec Svayvoun, notamment pour lui rendre compte de votre travail à Ravieng. Et ensuite, dans le cadre du travail qui fut le vôtre à partir de 1978 jusqu'à pendant les 6 mois à peu près qui ont suivi, vous avez revu Svayvoun. Vous avez dit dans votre réponse précédente que Svayvoun vous avait parlé du grand nombre d'arrestations qui avaient eu lieu dans le secteur 103 sous la direction de Khum, et vous avez dit qu'il ne fallait pas s'en inquiéter, que l'ANCAR pardonnait à ces gens. Est-ce que Svayvoun a joint le geste à la parole? Est-ce qu'il y a eu des remises en liberté de gens qui avaient été arrêtés sous la direction de Khum, mais qui ont été libérés par Svayvoun, nouveau dirigeant du secteur 103? នៅឆ្ងាយពីខ្ញុំទេគឺតែមានតែគាត់ទេអ្នកដែលគ្រប់គ្រងក៏ប៉ុន្តែដឹងថាដោយបងសុនអីគាត់ទៅពីសៀមរាបវិញគឺគេចាប់ខ្លួនមកសៀមរាបគាត់ត្រឡប់ទៅវិញតែស្វាយវឿនមកនេះគឺបានត្រឡប់ទៅវិញទៅគាត់ទៅជួបស្វាយវឿនហើយអី
ក៏បានជួបខ្ញុំដែរដូច្នេះគឺឃើញថាដូចជាមានការដោះលែងដែរហើយក្រោយមកចិត្តសិបបួនមកក៏អ្នកដែលជួបគុកនៅសៀមរាបក៏បានមកអ្នកដែលនៅរស់រៀនមានជីវិតក៏បានមកជួបបន្តបន្ទាប់ដែរអ្នកដែលហៅថាធ្វើដំណើរមកវិញហ្នឹង En 1979, c'est-à-dire après l'arrivée des Vietnamiens, ou elles ont été libérées avant l'arrivée des Vietnamiens. Hai doi bang son cứ nhom ban chụp kết cứ nộp pin tại Việt Nam châu rồi. Hai niệm xem xem tiền nó tại ban chụp nó cứ coi tại Việt Nam châu mò. Zweivun est venu, monsieur, à cette barre devant cette chambre. Il a été interrogé et je voudrais juste vous dire deux choses et recueillir votre réaction. Il a dit deux choses qui m'intéressent, qui me concernent. La première, c'est qu'il a dit qu'il n'avait compris qu'il était le nouveau dirigeant du secteur 103 qu'après l'arrivée des Vietnamiens. En gros, ce monsieur a expliqué à la barre que entre août 78 et 1979, il avait effectivement travaillé dans le secteur 103, mais qu'il ne savait pas vraiment ce qu'il faisait. Et que c'est uniquement après la défaite face aux Vietnamiens, qu'il a compris qu'il avait été dirigeant du secteur 103. Est-ce que cela vous semble plausible au regard de ce que vous avez vécu? Thank you, Mr. President. Our objection would be that if the Council wishes to put parts of Nias Vun's testimony to the witness, fine, but he needs to cite the record and read the record rather than paraphrase and characterize the testimony himself. Je procédais de la sorte parce que je ne pensais vraiment pas que ça allait faire l'objet d'une contestation. Vous étiez présent à l'audition de ce monsieur, vous l'avez entendu comme nous tous. On va chercher le passage et je vous le soumettrai, monsieur, pour que vous puissiez réagir dans les règles. Je vais en attendant vous poser une autre question, toujours sur ce qu'a dit monsieur Zweivun à cette barre. C'était le 4 octobre 2012 à 14h38. C'est la cote E1, barre de fraction 130.1. Et M. Zweivun a déclaré qu'il ne vous avait jamais parlé. Quelle est votre réaction à cette affirmation? Est-ce qu'elle vous semble exacte? ខ្ញុំ
ខ្ញុំទៅជួបគាត់នៅក្រមផ្ទះគាត់ហើយខ្ញុំក៏នឹកក្នុងខ្លួនឯងថាគេបៃតងកន្លះ7តនេះមនុស្សលំបាកមិនបានឈប់មិនបានឈរឲ្យគាត់និយាយខ្លែងអញ្ចឹងខ្ញុំគ្រាន់តែគិតក្នុងខ្លួនឯងប៉ុណ្ណឹងទេដូច្នេះគ្មានអីបញ្ជាក់ថាពិតឬមិនពិតទេគឺខ្ញុំនិយាយតែការពិតប៉ុណ្ណឹង Again, Mr. President, I'd ask that counsel quote from the statements here. I'm looking at 230 from that day, and I'm not seeing this reference. I have a different recollection of Ms. Vun's testimony. I recall him indicating that he did meet Mr. Prim Su. But we shouldn't be relying on our recollections. He should be reading testimony, quoting testimony from the record, if he wishes to put that to this witness. Alors, je ne sais pas si c'est un problème de traduction, mais vous venez de dire que vous étiez à 14h30. Or, le passage que je cite est à 14h38 et 20 secondes, 38 et 20 secondes. Peut-être cela pourra vous permettre de retrouver le passage plus précisément. Et la réponse qui est faite à la question, c'est la suivante, à la ligne 6 de la version française. Oui, je connais cette personne, je ne lui ai pas parlé. En l'occurrence, à ce moment-là, on avait demandé au témoin à la barre de ne pas citer le nom complet de M. Prim Su, puisqu'il devait comparaître. C'est pour ça qu'il dit, il utilise I thank you for that reference, and again, the reason why it's important that you read the full quote is Mr. Ms. Vun was never asked about contacts with this witness during the Democratic Cambodia period. He was shown a document and said, I know this person, but I did not speak to him. No indication of what time period, whether he's talking about recently, and no questions. If there was a question put to this witness about whether he had contact with him during the Democratic Cambodia period, I think that's entirely appropriate for you to put that to him. But that's why I believe it's important that counsel read the actual record rather than characterize it himself. Alors, si nous revenons un tout petit peu en arrière à 14h35, Monsieur le co-procureur Abdoulak procède à l'interrogatoire ce jour-là de Monsieur Zweivon et il entame une nouvelle ligne de questions de la manière suivante. Je lis. J'aimerais vous montrer un autre document, dit le procureur
à Svaivoun. Mesdames et messieurs les juges, c'est un procès verbal d'audition de témoins par le témoin TCW 548, donc vous, monsieur. Ce témoin fait référence aux activités de M. Svaivoun. Avec votre autorisation, j'aimerais le lui montrer, lui demander s'il reconnaît cet individu et lui poser quelques questions concernant ses déclarations lors de cette audition. Il y a alors une discussion entre les magistrats qui autorise le procédé sollicité par M. Abdoulak. On rappelle aux témoins qu'il ne doit pas prononcer le nom de M. Koum. Le procureur lui demande de regarder son nom. Et ensuite, nous avons cette déclaration de M. Mesveun. Oui, je connais cette personne. Je ne lui ai pas parlé. Voilà. Je crois que les précisions sont données. Ensuite, je voudrais revenir à la question que je vous posais initialement, toujours sur M. Svaivoun ou Mesveun. Il s'agit, donc j'ai la référence maintenant, d'une réponse qu'il a donnée le 9 octobre 2012 lors de sa comparution devant ce tribunal. C'est la cote E1 barre de fraction 132.1 et c'est juste avant 14h et 14 secondes. 14h pile et 14 secondes. Page 79 de la version française. Et il l'a répété plusieurs fois, mais là il le dit encore. Je ne savais pas précisément quelles étaient mes fonctions. Je ne l'ai appris qu'au moment où les troupes vietnamiennes ont envahi le Cambodge. Ensuite, on lui demande, est-ce que je dois comprendre que vous avez compris que vous étiez le responsable de la région 103 en janvier 1979? Réponse, ça n'était pas en 1979, mais en août 78. Nous n'étions pas encore en 79. Je me souviens que c'était 4 mois avant 1979. On ne m'a pas dit précisément quelles allaient être mes fonctions avant que les Vietnamiens viennent. Et voilà donc ce que dit M. Svaivoun, à savoir qu'il ignorait, au moment où il arrive dans le secteur 103, quelles étaient ses fonctions exactes. Or vous, à cette barre, il y a quelques minutes, vous nous avez dit que vous aviez été reçu à la mi 78 par M. Svaivoun, qui vous avait donné des instructions pour aller travailler à Rovieng et faire passer la production de riz, développer, et qu'il avait communiqué ses instructions en sa qualité de nouveau dirigeant du secteur 103. Il me semble qu'il y a une contradiction entre ce que vous dites et ce qu'a déclaré ce monsieur. Je voudrais obtenir votre réaction à cette différence. ខ្ញុំក៏យល់អត់ដល់ដែរក៏ប៉ុន្តែក្នុងក្របខ័ណ្ឌខ្ញុំដែលជាប្រជាជននៅក្នុងតំបន់ 103 ហ្នឹងគឺយល់អញ្ចឹងគឺក្រោយពីបាត់ឈ្មោះឃុំនេះទៅក៏លេចឈ្មោះកើតដូច្នេះឬការចាត់តាំងឬការអីហ្នឹងគឺខ្ញុំមិនបានដឹងទេហើយខាងមជ្ឈិមអីចាត់តាំងអីមួយយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចណាក៏ប៉ុន្តែតាមដែលខ្ញុំយល់គឺ
mình miền cà tụp ơi chân lo tụm nê thế nông pê là bắt mua khơm nê tàu nữa rồi cho nên cứ xoắn nó mất thì chuồn được à nông nông rồi bấy xoắn nó mất thà xoài vườn đấy chứ chưa bờ thiên tầm văn thằng mày hãy coi mình miền là nam một bậc cả đây rồi cho nên cất tàu nướng có tạm tấn có khơi thà khang mạch chớm hào cất tàu bị ăn gặp hiệp cha bỏ cất đó tàu bọc cột phía được cạnh nướng oi cho tàu một đội bay nữa có vấn đề ăn miền một khang mạch chớm ăn miền một hào bọc cá rồi có phun phía ăn miền hào bọc cá ấy nó không một đội bay rồi có bọc cá không đăng tiếp nhóm ăn đăng đấy gần là hào nhóm tự chu một phần nữa rồi cho nên riêng đấy chỉ cá pít bọc nhóm rì cá để chấm lời bọc cất chẳng mấy chẳng mấy nhóm ăn xong vô là juste vous demander une clarification car j'ai pas compris la dernière phrase que vous avez prononcée. Vous dites à la fois que l'information n'a pas été donnée, mais en même temps vous faites référence à... Est-ce que vous pouvez expliquer votre dernière phrase ? J'ai pas bien compris ce que vous vouliez dire. Nhóm cần đã bình trịa tha trong phố lục xoài vươn đã tổn nâu mà rồi bay nữa cứ mình miền ca và ca ấy bị thân nạ lư là hào hà chuôn rư có ca mà và xe xa lấy tổ bình trịa thật xoài vươn ấy chỉ bật thiên tầm văn mà rồi bay thầm mây nữa tê có bồn tê bật chi chuôn nâu khăn nông tầm văn ấy cứ dùa tha xoài vườn ấy cứ chia bờ thiên tầm bòn mà rồi bày này đòi bắt một khum tàu cứ miền xoài vườn ấy tàu nâu chùm nâu chặt chay nóng có khơi tha dùa tha chia bờ thiên tầm bòn rồi miền miền là cào bình đường tề hơi cho tam cài dùa bọc nhóm có khơi tha rất ẩn nại nhất có mình tụt ỏi bờ hoang đấy khang mà chơi mình tụt ỏi bờ hoang đấy Merci, monsieur le témoin, pour cette clarification. Il me reste deux questions à vous poser, je pense. Je voudrais revenir juste sur la question de la libération de prisonniers par Zweivon et vous relire votre réponse à la question numéro 13. Dans votre audition par les enquêteurs du tribunal en date du 24 novembre 2009, c'est la cote E3 420. Question 13. Lorsque le nommé Zweivon était chef de la région 103, est-ce que les cadres ont continué à être arrêtés dans cette région ? Et vous répondez, si ma mémoire est bonne, il n'y avait pas d'autres arrestations. Il a résolu les problèmes mentaux des cadres et des habitants de là-bas pour qu'ils ne soient plus angoissés. Il a également libéré des prisonniers qui ont été incarcérés dans le centre de sécurité lorsque le vieux Com on était à la tête. Est-ce que cela vous rafraîchit la mémoire sur des remises en liberté qui auraient été décidées par Zweivon ?
Thank you, Mr. President. Just one objection to the form of the question. Mr. Council Virkin stated that it was Svay Vun who had authority to release the prisoners. In fact, the witness's testimony earlier was that it was Ankur who had authority on this issue. So I think if he's going to reference the testimony of the witness, he should do so accurately and not mischaracterize what the witness said. Je ne sais pas si j'ai vraiment besoin de répondre à cette objection, Monsieur le Président. Mr. President, just to be clear, it's what he said before reading that, where he characterized the testimony just provided as being that it was Vun who had the authority to release prisoners. Alors, Monsieur le Procureur, je vous demanderai d'éviter les interventions qui me paraissent être uniquement destinées à suggérer aux témoins un axe de réponse. Vous ne faites pas une objection. Vous profitez d'une objection pour faire une suggestion à un témoin à qui je pose une question. Je trouve ça assez incorrect. Et je demande que votre objection soit rejetée et que le témoin puisse répondre à ma question très simple. ដឹងថាណាមានអំណាចដោះលែងអ្នកទោសទេគឺគ្រាន់តែដឹងថាអ្នកទោសនេះគឺត្រូវបានដោះលែងមកចំនួនហើយចុងក្រោយបំផុតគឺមុននឹងវៀតណាមចូលមកនេះគឺត្រូវដោះលែងទាំងស្រុង Alors, moi, ce qui m'intéresse
Vous vous en doutez peut-être ou peut-être pas, ce n'est pas tellement les prisonniers qui sont libérés après l'arrivée des Vietnamiens, c'est ceux qui sont libérés avant. Vous venez de parler du dernier groupe des prisonniers libérés, et ça suppose qu'il y en a eu qui ont été libérés avant l'arrivée des Vietnamiens. Est-ce que c'est exact ? ហើយរហូតទៅដល់ថាខ្ញុំមិនមិនអាចចូលព្រៃខ្ញុំធ្វើគូធ្វើកបីហើយនឹងទីមួយទីពីរទៀតដល់វៀតណាមហៅថាចូលមកដល់ក្នុងខេត្តព្រៃវិហារដូចជានៅឬឆែបឬក៏នៅថ្លាបរិបត្តិអីដឹងថាចូលមកហើយគឺមានការកិច្ចខ្លួនរបស់ស្វាយវឿនដោះអីនេះបាន អ្នកដែលគ្រប់គ្រងគុកនោះគឺដោះលែងទាំងស្រុងដោះលែងរំសាយគុកចោលទាំងស្រុង Je vais passer à un autre sujet qui concerne une personne dont vous avez parlé et qui s'appelle Prumson. Est-ce que vous vous souvenez d'avoir parlé de cette ចំនួននេះខ្ញុំអត់យល់ដែរនៅបានយីនៅពេលណាឬក៏នៅកន្លែងណាដែរសូមបញ្ជាក់ចំនួនទៀត Je vais la répéter autrement pour être un peu plus précis et en vous redisant votre réponse à la question 3 dans votre déposition. Vous dites, puis la sœur aînée Son, qui était la femme du frère aîné Man, a été désignée pour être simple membre de la région 103. C'est de cette personne-là dont je voulais vous parler. បាទកម្មវិបាលនៅក្នុងតំបន់ 103ខ្ញុំបានស្គាល់ទាំងអស់ដែរហើយបងសុននេះក៏ស្គាល់គាត់ច្បាស់រហូតដល់សពថ្ងៃទៀត Est-ce que vous savez si cette dame a été chef de l'unité des femmes en même temps qu'elle était un membre du comité de secteur 103? សមាជិកតំបន់ 103 នេះគាត់ជាប្រធាននារីគ្រប់គ្រងនារីក្នុង 103 នេះជាឯប្រធានផ្ទាល់នេះគឺ
miền bằng diệt này chỉ bật thiên sơn mà Je n'ai pas d'autres questions, Monsieur le Président. Je vous remercie, Monsieur le Président. Malheureusement, je ne suis pas capable de sommes en train de le faire. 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 Sommes en train de ដើម្បីសួរលោកបន្ថែមលោកបានឆ្លើយអំបញ្ញមិញតេតតងទៅនឹងឋានៈដឹកនាំនៅតំបន់ 103 ចែកបីដំណាក់កាលដំណាក់កាលទី1គឺមានឈ្មោះបងម៉ានជាអ្នកដឹកនាំរួមនៅក្នុងតំបន់103មានអនុប្រធានសមាជិករបស់គាត់ដំណាក់កាលទី2នេះគឺ ពេលដែលមកបានគាត់ឆ្លាប់ទៅហើយនេះគឺអង្ហងនេះគឺជាលេខាតំបន់នេះគឺគាត់ទទួលខុសត្រូវរួមនៅក្នុងម្រួយបីទាំងមូលទីបីនេះគឺក្រោយពីចាប់អង្ហងហើយនេះគឺតាខឹមគឺទទួលខុសត្រូវរួមនៅក្នុងតំបន់ ដឹកគ្រប់ផ្នែកទាំងអស់រីអេសវៃវឿននេះគឺទៅចុងក្រោយបំផុតអីទេបាទសមគុណលោកបញ្ជាក់ពីឈ្មោះងាន់ជាលេខាតំបន់ 103មុនគេហើយថាគាត់ស្លាប់គាត់ស្លាប់នៅពេលណាហើយដោយសារអីដែរលោកអាចបញ្ជាក់បានទេ ngắn nhom mần skill hay đập mần bàn đây nhục đập bàn tại bóng màn lúc ai bên chị pe về lia bàn thế không nằm nào đây dạ sầm tôi cứ nhẹ tìm mùi mua mán rồi mua ngàn ông bánh mình thì mua cái mua màn mua đầm nó cất nhầm đầm màn đấy đừng làm đó nó mua màn cất slap nâu năm mà buôn bầm buôn rồi và hai chi chết rất buồn rồi nhầm lũ buồn hết cất tầm bực nhầm lũ buồn đấy nhầm lũ buồn nó trong trong năm chết rất buồn hồi cất tầm bực tao tự đó nó cất cuốn nặng rồi xa cái cột cột bẹt nó còn lại nó còn បាទសូមអរគុណអញ្ចឹងមានន័យថានៅក្នុងឆ្នាំ 1974 ហ្នឹងឈ្មោះហងត្រូវបានតែងតាំងជំនួសតើអញ្ចឹងមែនទេ ក្រោយពីបងបានក៏ស្លាប់ទៅក៏ខ្ញុំដឹងថាវងហងនេះគឺត្រូវជាលេខាតំបន់ 103 ទាំងមូលមក bà sớm học cún lúc school lúc hong ba thế miên tập niệm tập nôn đội mà đánh đá cho mười lúc hong
ដោយខ្ញុំឆ្លើយខាងដើមមុនដែរបានស្គាល់គាត់គាត់នៅប្រទំបន់នេះចែកជា 3 ផ្នែកផ្នែកក 1 គឺបង្ហាញទូខត្រូវផ្នែកខ២គឺបង្ហាញទូខត្រូវដូច្នេះខ្ញុំនៅក្នុងខ២នេះដូច្នេះរើការងារអីទាំងអស់នេះគឺគាត់បានស្គាល់គាត់ច្បាស់ មកទាំងការងារទាំងជាបុគ្គលអីហ្នឹងដែលច្បាស់មែនទែនគឺខ្ញុំនៅកាលឋានតំបន់នៅតសែងហើយនឹងដល់ទៅធ្វើសមាជិកនៅកន្លែងពាណិជ្ជរហូតដល់នៅទំលាប់នៅជិតនៅមន្ទីរតំបន់នោះ បាទសូមអរគុណខ្ញុំចង់ដឹងថាលោកស្គាល់លោកហងរយៈពេលប៉ុណ្ណាដែរយូរប៉ុណ្ណាដែរខ្ញុំស្គាល់គាត់គឺចាប់ពីពេលគាត់ទៅនៅក្នុងផ្នែកខ៉ពីនោះរហូតដល់ថ្ងៃត្រូវចាប់ខ្លួនគាត់ ចាំពីឆ្នាំ 1974 មកឬក៏មុនហ្នឹង កត់ទៅនៅក្នុងផ្នែក copy នេះគឺ តាំងពីឆ្នាំ 1970 រហូតដល់ 74 ហ្នឹងហើយ កត់នៅខាង copy ដូចខ្ញុំបញ្ជាក់អញ្ចឹង បាទ សូម អរគុណ ចឹង ខ្ញុំ សូម បញ្ជាក់ ឡើង វិញ គឺ លោក ស្គាល់ លោក ហង តាំង ពី ឆ្នាំ 1970 រហូត ដល់ ពេល ចាប់ ខ្លួន ចឹង ត្រឹម ត្រូវ ទេ បាទ លោក អាច បញ្ជាក់ ពី ការ ចាប់ ខ្លួន នៅ ពេល ណា បាន ទេ ចាប់ ខ្លួន លោក ហង ខ្ញុំ ដឹង ថា ក្រោយ ពី ដែល ប្រកាស កង ចាប់ ជា កង ចាប់ នេះ ជា ប្រធាន ភូមិ ភាគ ថ្មី នេះ គឺ ក្រោយ ពី នោះ ទៅ ក្បាត់ គាត់ បាទ សូម អរគុណ លោក មាន ទំនាក់ ទំនង ជាមួយ លោក ហង ជា លក្ខណៈ ជា មេ ជាប្រធានរបស់លោកឬមួយក៏លោកស្គាល់ជាអាចថាជាមិត្តភក្តិរបស់លោកបានដែរ ការស្គាល់ជាមួយបងហងនេះគឺមិនមែនជា ក្របខណ្ឌមិត្តភក្តិទេជាក្របខណ្ឌការងារ គឺ ក្របខណ្ឌការងារ នៅក្នុងផ្នែកនោះ រហូតដល់ ក្នុង តំបន់នោះ ដូច្នេះគឺ រហូត ដល់ ចាត់ តាំង បញ្ចូល ប៉ បញ្ចូល អី ក៏ គាត់ អតិសនីម បាទ សូម អរគុណ លោក យល់ ដោយ ម្តេច ដែរ តាម បទ ពិសោធន៍ ដែល លោក បាន ធ្វើ ការ ជាមួយ លោក ហង ថា តើ លោក ហង ចាត់ ចែង ការ ងារ យ៉ាង ដូច ម្តេច ហើយ ថា មាន អត្តចរិត ឬ ការ ដឹក នាំ របស់ គាត់ បែប ណា ដែរ លោក អាច បញ្ជាក់ បាន ទេ ខ្ញុំ អាច បញ្ជាក់ បាន គឺ គិត ជា កម្មាភិបាល មួយ សកម្ម នៅ ក្នុង ផ្នែក ខ 2 នេះ ហើយ ក៏ ដូច នៅ ក្នុង ផ្នែក 103 នេះ ហើយគាត់ក៏មានប្រជាប្រិយភាពនៅក្នុងកម្មាភិបាលនៅក្នុងមហាជននៅក្នុងតំបន់ដែលគាត់គ្រប់គ្រងវិអេខ្សែអីថាគាត់ក្បត់យ៉ាងម៉េចមិនខ្ញុំអត់ដឹងទេគាត់ដឹងតែសកម្មភាពដែលគាត់នៅក្នុងកន្លែងនោះ
បាទសូមអរគុណលោកអាចបញ្ជាក់ពីសកម្មភាពរបស់លោកហងដែលលោកនិយាយថាលោកបានដឹងពីសកម្មភាពសកម្មរបស់គាត់នឹងបានទេថាគាត់ធ្វើអីខ្លះជាសមិទ្ធផលសម្រាប់តំបន់ 103 នៅក្នុងតំបន់ ជាមួយអាមេរិកនេះគឺគិតថាដោះស្រាយជីវភាពប្រជាជនបានដូចជាបញ្ហាដែលលំបាកបំផុតនៅព្រះវិហារនៅនំរយបៃគឺអំបិលដូច្នេះដោះស្រាយបានសពបែបសពយ៉ាងនេះទី2គឺដឹកនាំតាមមេគារបស់បករបស់អង្ការនេះគឺដែលឲ្យខិតខំរត់ទឹក ព្រោះនៅក្នុងកន្លែងនោះជាតំបន់ពងរៀបគឺឃើញបង្កើតតាមស្រុកនោះបានណប់រៀងស្រុកទៅហើយតំបន់គឺមានតំណប់មួយធំដែលមិនដែលមានក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រតំណប់អូទលោកនោះប្រមូលគ្នាលើកទៅក៏ប៉ុន្តែវាមិនទាន់បានហើយចប់សពគ្រប់ទេជាសភាពការដល់អញ្ចឹងទៅក៏វាបរាជ័យទៅ ហើយគាត់បង្កើតការឋានកសិកម្មដែលខ្ញុំនៅផ្ទាល់នេះគឺកន្លែងណាដែលដីនៅទំនេរចិត្តរុញទៅឲ្យអង្គភាពនោះឲ្យបង្កបង្កើនផលដូចជានៅកន្លែងតសែងនៅភ្នំត្នោតនៅស្រែសវ៉ាន់នៅទំលឹម រហូតដល់ខ្ញុំរបួសហើយនេះគឺជាមួយនឹងរយ6នេះបង្កើតការឋានមួយនៅរបស់31នៅលំជើងស្ពាននេះគឺជាកន្លែងបង្កបង្កើនផលរបស់តំបន់ហើយនឹងកន្លែងបង្កបង្កើនផលមួយទៀតនេះគឺរបស់30នេះគឺនៅជិតមុំ3កង្កើតជើងខ្សាននេះដូច្នេះវាឃើញបញ្ហាដែលគិតខំប្រឹងប្រែងនេះគឺការដែលថា នៅកន្លែងនេះជួនជួនបត់ហើយកំពុងរៀបមិនពិបាកណាក្នុងការសម្រេចបៃតនកន្លះ7តានអីនេះគាត់ខំខកខិតខំដែរសមាធិផលហើយបញ្ហាមួយទៀតនេះគឺពីមុនមិនមានរោងម៉ាស៊ីនកិនស្រូវរោងអីទេតែក្នុងការដឹកនាំរបស់គាត់នឹងឲ្យដើរសុំគេសុំឯងនៅភូមិភាគនេះគឺសុំតាំងពីម៉ាស៊ីនស្រូវ ទៅដាក់នំរយ3នោះសុំតាំងពីត្រាក់ទឺទៅដាក់នៅបសា1នេះដូច្នេះគឺមានរហូតដល់ម៉ាស៊ីនកលឹងនៅរវាងនេះគឺកលឹងបាននេះជាសមផលត្រុសត្រុសដែលខ្ញុំបានឃើញបានដឹងជាក់ស្ដែងនឹងប៉ុណ្ណឹង បាទសូមអរគុណ មិញលោកបានលើកពីប្រជាប្រិយភាពរបស់លោកហងដែរអញ្ចឹងលោកអាចបញ្ជាក់បន្ថែមបន្តិចបានទេថាប្រជាប្រិយភាពរបស់លោកហងហ្នឹងយ៉ាងដូចម្ដេចប្រជាប្រិយភាពរបស់គាត់នោះគឺគាត់បានចោះទៅមូលដ្ឋាននោះគឺជួបប្រជាជន ซึ่งแต่ครบกันแล้วนะโดยนั้นประชาชนสกลก็ซึ่งแต่ครบกันแล้วนะดังนั้นก็นึกที่ประเทศตำบลตำนานไอ้องค์การปัญหาที่ปีนี้ก็เกิดสามัญนะที่กรรมบาลมวยสามัญมันเรื่องเอิงก็เราโตตนา ครบจบយ៉ាងម៉េចគឺជាមួយកន្លែងនៅកតោជាមួយអង្គភាពឬជាមួយប្រជាជននេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ប៉ុណ្ណឹងបាទសូមអរគុណលោកអាចបញ្ជាក់បន្ថែមពីទឹកចិត្តរបស់ប្រជាជនដែលនៅក្នុងតំបន់103ចំពោះលោកហងបានទេ
tức chất rồi bỏ phải chơi chuôn nấu nòng tầm bón mà rồi bấy tam để xem nó nóng cứ có rốt sẵn lãnh xe mơ khí đây cho mùi nâng bóng màn này ngoại bóng màn này ở hông này nó cứ thật tốt sức cơ thay chìa cả mà ba mùi thay cụ ôi bình chất bà sơ mô cốn môn ni bằng tách lô ban miên vật xa hòm phì tực cả tục tực đầm bây dô mà thuê cả thị cầm chim chong ai lô chui bình chia hòm phì phù mật xa đầm bọn mở rối bay bàn tới tha vì liệt sân thân nơi cổ đồng đọc tử lư tì tăng sọc nạc lạc đá bạn nhà phum sa được nhóm bạn bị chịu hàng đờ mà bị chịu phung riêng mình miền biên sai ấy thông đường bơi thì có vấn đề hậu thà về chi liệt khả năng nói phần mùi đa mà khả năng viên tầm niệm là mồm thì bắt tầm nộp tàu đầm bay chạy chạy đi ấy tầm nộp thông trên kia bằng phát cứ nâu phung khoáng ấy nộp ô tô lộng này để miền hà viên hàng crom trơn của xóm đấy hay miền bị chia chuyên trơn bạn bắt tầm nộp nộp tốt đầm bay chạy chạy tôi không khoang nộp hoang tôi không được viên nộp hoang để viên thông thông này hay nâng sọc lên có miền hà ta viên chương nộp nó thông bà priếp thiếp nâng tầm bón của bông riếp nó cứ viên thông có bần tay bà priếp thiếp nâng kia viên riếp nó cứ miền thông thì đời cho nên miền tầm nóc bật cứ sẹp bàn đời nó phum nâu phum ấy nấy cứ bàn cứ sẹp răng bàn hay đời nó khoang ấy nó còn lại tầm bòn ấy tầm lợp ấy cứ thu sẹp bàn còn lại là nhầm nâu cà than ấy cứ tầm nóc từ cỏ hòm ấy nó còn khum chân luôn ấy thu sẹp răng bàn bà sơ mô cốn cho phi prop hộp tật vinh ở thì họ đôi chỉ stung rư có ô prê băng thông thông đã ai chả tiên dụ tật bà nó miền sơ thà nạp hiệp mạch đá nơi khăn ông phu mật xa đồng bọn mà rồi bày ní xã xây cũng hoàn toàn thay to không chơi lục miền núi xã miền núi nằm mốc và sầm cột lục bờ thiên sầm nua nơi chơi sầm nua đèn dây dầm pì lệ cái nạn lục ất men ten bẹp con thì nằm phum xa này nằm bắn nốt hay khiêm yol tha mình miền xã đã sầm khăn sầm rạp sầm nôm rương sôn pì rồi sôn mùi đi chơi hay cả mình miền ở vây bẹp con chơi bị xe bẹp con thì đang rất là sầm quan tôi có một quan tâm tâm lòng ở vị đại được chứ này sầm nuôi đấy hạ đồ chi mình miền ở vị bẹp quan thế sầm học quân lục thiên lục thiên nhóm nâng chấm riệp chun cầm bực xa chấm nôm chơi á nâng ông sao nà ca ông pi phe bẹp quan đấy bận tay tiết lục xã xây quật lại hái nâng bàn triệp bị phù miền ai cả xa đại bình chẹ ông pi pa nhà hà tức đại thừa lang đòi bất thiên tầm bòn, bất thiên phung phịa bị xe nơi tì nu, chẳng bận tài chết khi ông nâng bằng hành chún, hay xạ xây nâng bệnh chạy chún bị phản hà đi, vậy đại dương chọn đấng cứ phơi cá bịa thiệp, ông bị ai cả xa đại miền được nông sản nông rừng đi, bà, sau mới xạ xây trở lại lục thiên. Bà, sau đây chúng tôi mình miền mù đồ than, mình miền sạt đập hiếp, xã thay trở lại tốt tên nâng dùm nụ đại lạc xua trong cõi đời mì tà vi để chiết cả việc đây lúc khi dùm hòn. Nhóm xôm trở lại thà tạm các đập
ដោយនៅប្រាសាទបកានកានពងស្វាយហៅមានបដាមួយគឺមានវារលៀបនៅពីក្រមនេះគឺខ្ញុំដែលជាកន្លែងគេហៅការឋាននឹងទៅធ្វើស្រែប្រាំងតាំងពីឆ្នាំ1990ចិត្តពីចិត្តបីនេះពេលដែលកប៉ាល់ហោះកំពុងទម្លាក់ដូច្នេះគឺស្ទូងនៅពេលយប់នឹងមិនបាច់បាត់ទេគឺបង្ហូរទឹកមកគឺធ្វើស្រែប្រាំង នឹងទី1ទី2ទៀតគឺនៅប.31នេះគឺកន្លត់ដែលសហការគ្នានឹង106 ប.6នេះគឺធ្វើការឋានរបស់ប.31នេះគឺមានវាធំជាងគេបងអស់ដូច្នេះបានតំណប់មួយនៅតំណប់ខ្នសម័យនេះហើយតំណប់ថ្មីនឹងខាងនេះ ដឹកនាំគេនោះគឺបានធ្វើតំណប់មួយឥឡូវសម្ដេចបាក់មិនទាន់បានកសាងទៀតបញ្ហាទី3នេះគឺបញ្ហាប.33នៅចន្លោះមុំ3ហើយនឹងជើងខ្សាននេះឥឡូវសម្ដេចមានការពិវត្តអីគឺធ្វើស្រែអីគឺក្រែងនៅនោះមានស្នោទៅដល់ហើយដូច្នេះគឺ ភូមិសាស្ត្រមានប៉ុណ្ណឹងតែតំណប់នេះគឺតំណប់តូចតូចស្ទឹងដែលធំនេះគឺស្ទឹងសែននេះគឺហូរទន្លេពីភ្នំមកហ្មងដូច្នេះគឺមិនអាចបាត់តំណប់អីជិតទេដូច្នេះមានតែរោស្វែងរកតំណប់តូចតូចបាត់ក្បាលវាលឬក្បាលស្រែតាមជាក់ស្ដែងដូច្នេះវាមិនអោយផលដែរតាមដែលខ្ញុំពិនិត្យទៅគឺឃើញថា ជាលក្ខណៈប្រជាជនភូមិមេណូតូចតូចដែរមិនមានប្រមូលផ្ដុំអីទេគឺធ្វើតំណប់តូចតូចនៅតាមក្បាលស្រែបានតាមសហគមន៍មួយមួយហើយតំណប់ដែលធំនៅខ្ញុំបញ្ជាក់តំណប់អូតលោកមានក្បាលអីមកពីភ្នំដងរែកទេក្បាលនៅត្រឹមភ្នំលុងហើយហូរធ្លាក់ទៅស្ទឹងសែននោះដូចបាត់កន្លែងនោះចែកកន្លែងនោះប្រជាជនច្រើននៅឃុំខ្វាំងហ្នឹងហើយនៅឃុំរវៀងនេះ ក៏ប៉ុន្តែវាមិនទាន់បានសម្រេចជាស្ថាពរដោយអាងទៅពីថ្មអីដែរបាទសូមអរគុណលោកអាចបញ្ជាក់អំពីផ្ទៃដីដែលធ្វើកសិកម្មនៅពេលសម័យនោះបានទេសម័យកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យនោះអ្ហ៎មិញលោកបានឆ្លើយថាលោកដឹងពីទីតាំងភូមិសាស្ត្រនៃដីកសិកម្មទាំងអស់នៅក្នុងតំបន់ 103 ចឹងលោកអាចបញ្ជាក់ពីទំហំដីហើយនឹងអាចធ្វើការប្រៀបធៀបជាមួយនឹងប្រភពទឹកដែលទទួលបានមកតើវាគ្រប់គ្រាន់យ៉ាងដូចម្តេចដែរ តាមដែលខ្ញុំដឹងជាក់ស្ដែងគឺដូចនៅ រលៀបអីនេះគឺប្រដាហៅថាប្រដានោះភពទឹកនោះទឹកបុរាណធនានប្រាសាទនោះគឺយកមកប្រើប្រាស់នៅវាលៀបខាងក្រមបានឃុំតសែងហើយនៅប.36នេះហៅថាលំជើងស្ពាននេះក៏មានអូមួយហូមក ពេលខែប្រាំងហូរតិចតិចទៅខែវស្សាទៅជួនជូទៅមានវាលទាំងសងខាងអូនោះដូច្នេះគឺគេបាត់ម្ដងដែរកាលសម័យមុននោះក្រោយមកក៏មានការជំនះចាញ់ទៅក៏នៅឥឡូវនេះគឺគេទៅនៅច្រើនហើយជាជួននឹងទៅនៅច្រើនហើយអាចជាពីពឿនហិកតាចម្រោកសัตว์លេនព្រំទីបឥឡូវនឹងគឺនាយករដ្ឋមន្ត្រីបានទៅកាត់ បានធ្វើអនុក្រឹត្យឲ្យទៅប្រជាជន3ភូមិនៅក្នុង3ស្រុកហើយនៅក្នុង3ខេត្ត
ក្រៅដែរដោយបោះ30ស្រាប់វាមិនមានមតិយោបាយអីដើម្បីនឹងរៀនវានោះឲ្យបានអស់ទេតែឥឡូវនេះគឺពីបានរៀនវាធំវឹងវួយដែរដោយបោះ30ហ្នឹងគឺប្រហែលជារឹបពឹនហិតតាដែរវាធំធំណាស់វាដែលរៀបចំថ្មីហ្នឹងប្រឡងទៅមុំបីហ្នឹងដូច្នេះគេមានត្រាក់ទើមានគ្រឿងចាក់អីហ្នឹងច្រើនហ្នឹងគឺវាមានវាធំវឹងវួយបាទសូមកាត់លោកបន្តិចដោយសារពេលវេលាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមឲ្យលោកបញ្ជាក់ពីសម័យកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យឲ្យបាន
លោកវេទវីនិយាយអស់ទៅនេះលោកតំណាងថាបញ្ញាអង្គុយសិននេះកុំអាលចំទាស់ចាំមើលស្ដាប់គេសិនណាបាទខ្ញុំសូមបញ្ជាក់សារឡើងវិញឯកសារនេះមានលេខសម្គាល់ E3 លើ10 93ដែលជាសាទូលេខ53មានចំណងជើងថាគ្រប់ជូនគណៈ807ជាទីគ្រប់ស្នេហានិងនឹករលឹកដែលចុះហត្ថលេខាដោយឈ្មោះសែនៅថ្ងៃទី 23 ខែ 8 77 សូមលោកប្រធានអនុញ្ញាត chơi đồng nào các bạn nhá miền Bắc hai chứ Simply, I was rising, Mr. President, to note that a copy of this document wasn't presented to the witness yesterday. I simply read from it. So the witness does not have this document. I have no objection to him being provided it. I have a copy of the Khmer myself, but I just wanted to make sure that counsel was aware that the witness did not have this document. លោកព្រំសួរសូមលោកពិនិត្យកន្លែងដែលខ្ញុំគូខ្វែងបិញពណ៌ក្រហមនៅទំព័រទី 1 បាទឥឡូវខ្ញុំសូមអានជូនចំណុចនេះដើម្បីឲ្យលោកអាចផ្ទៀងជាមួយខ្ញុំបានហើយងាយនឹងចំណុចពេលផងនៅក្នុងចំណុចដែលខ្ញុំបានខ្វែងនេះខ្ញុំសូមអានជូនដកស្រង់មូលហេតុដែលប្រជាជនស្រុកខ្លះខ្វះស្បៀងនោះមិនមែនមកពីខ្វះទឹកជីឬប្រជាជនមិនខិតខំធ្វើការទេ មកពីកម្មាភិបាលមិនទាន់យល់មេគារបង្កបង្កានផលរបស់បកឲ្យជ្រាលជ្រៅនៅសល់ជារួមរួមហើយក៏សាងចំហវណ្ណៈរបស់បកនៅស្រាលមានកម្មាភិបាលមួយចំនួនចំហកណ្ដាលធ្លាក់ក្នុងសន្តិភាពនិយមសម្រោះសម្រួលនិយមចោះចាញ់និយមនៅវាយសម្រុកលមមលមមក្នុងប្រជាជនមានទំនាស់រវាងអ្នកប្រឆាំងខ្លាំងនិងអ្នកប្រយុទ្ធ បញ្ហានេះកម្មាភិបាលមើលមិនឃើញហើយក៏គ្មានវិធានការដោះស្រាយទំនាស់ទាំងនោះបណ្ដាលឲ្យការប្រយុទ្ធនោះរវិទ្ធរបស់យុទ្ធនោះរវិទ្ធម្ដងបន្តិចពីខ្លាំងមកខ្សោយវិញបាទនេះជារបាយការណ៍របស់ឈ្មោះសែ នៅក្នុងនេះដាក់សម្គាល់ថាភូមិភាគ801លោកបានស្គាល់ហើយឈ្មោះសែគឺជាអ្នកណានោះអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ឲ្យលោក
តាមរយៈបទពិសោធន៍របស់លោកដែលជាអ្នកស្គាល់ភូមិសាស្ត្រនៅក្នុងតំបន់103អំពីទឹកដីអំពីកសិកម្មដែលលោកជាអ្នកនៅក្នុងតំបន់នោះស្រាប់ថាតើកំណត់នៅក្នុងរបាយការណ៍នេះវាឆ្លោះបញ្ចាំងនៅភាពជាក់ស្ដែងយ៉ាងម៉េចទៅតាមអ្វីដែលលោកដែលបានស្គាល់ពីថ្នាក់ដឹកនាំកម្មាភិបាលនៅក្នុងសម័យនោះដែលមានលោកហងស្រាប់នោះ Thank you, Mr. President. I just have a remark to make. It's not really an objection, but the Council yesterday raised to object of putting documents to a witness before asking the witness whether he has seen this document before, but is now applying the same method today. So my remark is I do not object to this method, but I urge that everyone, every party has the right to use documents in the same way. ជាថាប្រសិនបើទីណាម្នាក់អាចធ្វើបាននោះភាគីម្ខាងទៀតក៏គួរតែអាចមានសិទ្ធធ្វើបានដូចគ្នាធ្វើបានដូចគ្នាឲ្យតែឯកសារនោះត្រូវបានអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យភាគីមួយយកមកដាក់ដេញដោលរួចហើយ បាទអញ្ចឹងសូមលោកសាក់សីលោកជួយឆ្លើយនៅសំណួររបស់ខ្ញុំមកលោកចាំបាន Tam Khnyom Cham Ban Khnyom Ban Lek Lang Ampi Ka Lamba Robos Phum Sa Doichne O Khnong Ekasa Ni Ka Lamba Mo Pi Kamaphibal Mun Ten Yul Mieki Robos Pak Tam Del Khnyom Nau Khnong តំបន់ 103 នេះគឺឃើញកម្មបាលហើយនឹងយុទ្ធជនប្រជាជននៅក្នុង 103 នេះគឺជាស្លាប់ហើយខំប្រឹងប្រែងអនុវត្តមេគីរបស់បកនេះខ្ញុំមិនមានអីនៅចំទឹះនឹងសេចក្តីរាយការណ៍នេះទេ ក៏ប៉ុន្តែសេចក្តីនៃការនេះវាប្រះចាកពីការជាក់ស្ដែងដែរហើយម្យ៉ាងទៀតខ្ញុំក៏យល់មិនដល់ដែរខ្ញុំគ្រាន់តែលើកឡើងជាក់ស្ដែងដូចជានៅក្នុងការឋានបសាមួយនេះគឺដែលមានឈ្មោះជាអ្នកដឹកនាំពីមុនជាចៅហ្វាយស្រុក ជាអភិបាលជាលេខាស្រុកកលែនក្រោយមកឲ្យទៅធ្វើប្រធានការឋានបោសាមួយគឺខំប្រឹងប្រែងណាស់ក៏ប៉ុន្តែវាដោយនោះថ្មីពេកហើយបង្កបង្កើនផលបានផលច្រើនមែនទែនក្នុងមួយឆ្នាំនោះម្យ៉ាងប្រមូលកម្លាំងនោះផងម្យ៉ាងហែកស្រែ ព្រៃនៅផងម្យ៉ាងបាត់ទំនប់នៅផងដូច្នេះគឺឃើញតែការលំបាកវាមានច្រើនតែគឺបងប្អូនបានប្រយុទ្ធឃើញបានលទ្ធផលច្រើនដែរក្រោយពីជំនឿចាញ់ពីបោះសាមួយនោះទៅការចាប់កម្មាភិបាលមួយចំនួនច្រើនទៅឃើញស្រូវសល់ច្រើនគ្រប់តែភូមិគ្រប់តែសហគមន៍នោះ ដូច្នេះមិនមែនថាມັນបានផលទេនេះតែខ្ញុំយល់តែខ្ញុំមើលឃើញហើយការឋានផ្សេងៗក៏ដូចគ្នាដែរតែខ្ញុំធ្លាប់នៅស្រែសវ៉ាននៅទំលាបនៅសរសៃហ្នឹងគឺខំប្រឹងមែនទែនទាំងខ្ញុំទាំងយុទ្ធមិត្តអីទាំងអស់ហ្នឹងដូច្នេះខ្ញុំភាពការជាក់ស្ដែងមើលឃើញប៉ុណ្ណឹង
ខ្ញុំអរសំណួរសូមអរគុណលោកប្រធានខ្ញុំអរសំណួរសូមអរគុណលោកប្រំសូសូមអរគុណលោកប្រធានអីក្រុមវិការពីក្រីនោះជាមានសំណួរអ្វីត្រូវសួរដល់សាខាធិរមនីដែរទេ Yes, Mr. President, Mr. thank you. Good morning, back. Your Honours. Oh, yeah, sorry. Yes, yes. Thank you, Mr. President. សូមជើញក្រោយឈរ